вай цкъа проблема хила яц, йоцу проблема хьал и еш, и хӀумаш дуьйцуш, иштта лаьтташ ву, вай пачхьалкх тӀера дӀадовла деза, вай конституци иштта яц, иштта хила езаш яцара, хӀара хеташ агӀор, я хӀара петар чу кхосса, я къамелаш деш дезаш, я нах бу. Оха наха дуьйцуш дара, хӀун ду, муха ду, вай кхеташ со хуьлехь, оха хин болчул а кхин а чӀогӀа вайна бала тӀекхачо мегаш хӀумаш ду. Оха наха латтош дара, кхетам чу баккхо безбаш, олуш, дуьйцуш, къамел деш. Сайн дагахь ас къамел дина цаьрца дуккха, дуккхаза дина, амма хьо дуьйцуша, гуттар хӀан шайна, шайга дехарш дина, шайга гуттар гора а туьйна, шайгара дехаш дан дезаш моьттуш боршаш хин тӀо. Цхьа а вахар дуьйцуш дара, нийса некъ тӀе хилча, вай оцу хӀуманна тӀехь нийса а долуш, вайн бух тӀе, вайн пачхьалкх бух тӀе бала гӀерташ, бух тӀе ца болуш, иштта ара а бевлла, царна йисте йогӀу, цара йисте баьхна лелаш, агентура ю российский, гуш йола, цӀераш яха йиш йолуша, эца, церан йисте бевлла лелаш, иштта бу. И санна долу хӀума хилча, вайна ган ма деза и хӀума. Иштта хӀума ду-кх. Баркалла. Цхьацца болчара Путин ца вуьйцу, Россия ца юьйцу, Кадыровца царна дукха церан и дов дац, даиманна Кадыров, Кадыров, тхо дӀадогӀу Кадыров, оха хӀара догӀу Кадыров бохуш. Путин, и Патрушев, и директор ФСБ Бортников, хӀунда ца хьалхалатийша цара, Ӏаьла? Кадыров лебе майра ма бацаш. ХӀокхо ма-аллара хьал. Ахьа хӀун до, нуьйрах шад тхан детта аьлча. Говрах догӀу, боьхьаш бац. Говран, нуьйран тӀе шад детташ, а говран тоьш, говра тасъял яхана чуьра кхуссур ма борш, хетий? Вукхара шайн команда деш лелаш санна къамел ду охара деш. Хьалха и дийца, цунна дуьхьа и дийца, важа дийца. Оцу цунца цига Ӏахайна веаш ву, цо лелаш дан нийса ду ала йиш яц, иза законный воцийла вайн массарна хууш ду, цара Ӏахайна. Цунца къийсалош борш. Цунца къийсар, цо латтош дар, цо дуьйцуш дар, на этой проблеме, и проблема, цунца къийсалош. Яр массо блогерш бу, и дуьйцуш. Иштта хӀума ду-кх, Аслан. Вай и кӀезиг хӀуманаш дуй, кӀезиг хӀуманаш. Иштта кӀезга дац вайн цӀахь лаьтташ хьал чӀогӀа, вай сагатдан дезаш хӀума ду. Амма муха далехь, коьрта хӀума ган а ца гуш, кхин хӀуманаш вай леладой, тӀаккха вообще цхьа бала, цунах алсам хир бу вайна ала гӀерта со. Иштта чӀогӀа вай сагатдан дезаш долу хӀуманаш ду, вай хӀинца арахь дуьненна лаьтташ долу хьалай, оха арабевлла, охара лелош долу хӀуманаш дуй, охара. Охара лелош дара, хӀара шим Кадыров ша открыто, ша во, ша пехотинец Путин ву аьлла, хӀара ша вайн Ӏаьллехь бу шаьш, вайха а ду шаьш аьлла, гӀазкхаша болх беш, массо а аьтто болчу агӀор къамелаш деш бу. ТӀаккха хӀара шоза второй степени царна аьтто бахарш лелаш ма бу, вай къамелаш деш. Вай къамел, тхо Ӏеда ду, важа Ӏеда. То есть Ӏеда хьал-хьал бахана, хӀун яра, Копенгаген хьал бахана, цига резолюци тӀеэцна, 2002-3 году тӀеэцна хӀокхара. Цу тӀехь яздина ду вай составе России ду аьлла. Иза хӀокхара дуьйцу, тӀехула тӀе шо Чеченская Республика, Ичкери ду шаьш боху. И хӀумаш хӀокхара дуьйцу дена, вай нахана хаца, кхечу нах, цара мел йина хӀума, цара шаьш ахь дехкина, цига подписать дина хӀума ду иза. Ас дуьйцуш дара. Вай дийцина уьш, хьалха а дийцина, иштта лелаш хилча, хӀокхарна вай, магахь санна, вай гӀуллакхана сагатдеш далехьа, вай оцу бух тӀехь ца лаьттача, гӀуллакх хир дац кхунах ала гӀерта со. Оцу гӀуллакх, бух тӀе дӀа ца даьлча, вай оцу тӀехь дӀа а ца долуш, лаьтташ далехь, иштта вайн коьртахь, когахь, мел лелош долу хӀума, массо а вай дийца а дуьйцуш, вайл харц нах бац, Ӏовдал бу, фанатикаш бу, цара ца дуьйцуш хӀума дац. Ас хьоьга дийцира, Аслан, пхи-ялх шо хьалха ду иза кхузахь, цхьа хӀун яхьа дерг, цхьа моменташ лелхинчу хенахь, исследование йинера кхузара, Ӏедало, Франция. Ай муха дара аьлча, кхузахь хьабаьхкина 100 тысяч примерно, нохчий бу кхуза беженцы с Франции. А кхузахь хьабаьхкина 5-7 миллион араб бу. И процент опасности и 100 тысяч волу нохчи вуй, в несколько раз, в пять раз, семь больше, чем эти все 5 миллионов арабов. Вот такой вид. Иштта лела, вай лелаш гӀуллакх хир дуй охана? Аша массанхьа чу кхуьйсалош, хьалкхуьйсалош, иза вай лелаш, курсантал лела.